Happy birthday. Halo Baby Nevan. So, iha ne'e ami sei ba nasaun rua. Happy birthday. Hi, handsome. And iha ne'e Nevan nia naran. Hi guys, so welcome back to the vlog. Agora daudauk. Agora daudauk ami atu halo photoshoot ba maun Nevan. Tanba falta loron hira tan nia atu halo tinan ida, guys. Ne'ebé ami atu halo nia birthday photoshoot. Ne'ebé agora nia daddy atu hasai nia foto. So nia ready ona, nia roupa fó troka hotu ona. So agora ita bá hasai foto. Agora daddy atu be koko hasai uluk maun Nathan nia foto. Ita la'ós atu hasai iha ne'e, guys. Só ke Napo dehan ladún di'ak, entaun ami hasai fali iha ne'e. Iha ne'e mós labele tidak di'ak hela. Alin gaul demais. Nah, look, look. Mor bolu, mor bolu. Anggo, Anggo, harga tur ya, tur, tur. Ah, break, break. Anggo. Anggo, Anggo. Nevan, Nevan. Anggo. Wait, wait. Tur, tur, ma. Ba. Mós este kardia, mós ya fal. Oke, ba, ba, ba. Ini. Atau kan ini, mau bisa. Tahu, tahu, sorry. Ba. Nevan. Tiga ya, heran dulu. Ele, ele. Nevan. Nevan. Tenek. Kayak. Hah? Tona. Tona. Di'ak ka? Neymar tuh. Oh iya, ruang ni hirang. Iya, gua fresh ni lah, barik ni, ni. Mar nia agora besik tinan ida ne'e. And agora ha'u atu troka fali Nevan nia roupa. Para nia atu smash nia cake. Husik nia han, nia han halo fo'er an ba. Depois nia daddy sei hasai nia foto. So agora ha'u atu foti lai nia roupa, troka lai. Nia roupa ha'u pisang mai tiha horisehik ona. Ne'ebé agora ita fó troka nia. Ne'e guys. Nia roupa oan sira mak ne'e. Oke guys, Nevan troka ona, imi haree ne'e. Nia komik loos, guys. Nia cute loos, hanesan boneka oan labarik ida-ne'e ne'e. So agora atu hasai nia foto ba segundu nian. Did you ever stop and think, why spend too much time just getting ready? Let me be honest, I don't know a single thing that I haven't done to make you notice me. Let me be real here. When I see you, my heart starts racing, but I don't know if I like this chasing and playing and waiting around. It's a shame that my hands start shaking all of the time when you're around me. But this time, this time, girl, I know what's bothering me. I need somebody to love. Oh, na, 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 na. Don't you see what's wrong with me? I need somebody to love. Oh, oh, na, na. I don't know what I could say to convince you to. Maun, hey! Ema balu-balu ba tesi fuuk ne'e. Honey, good morning. Morning, guys. Morning, morning. Bá lori Nevan ba tesi fuuk lai, guys. Yeah. So, agora ha'u ho Napo atu lori Nevan ba tesi fuuk. Oh my goodness, ne'e nia second time tesi fuuk. Entaun ne'e kan nia koi botak de'it lai, agora nia first time tesi fuuk, guys. Agora atrapalla itu. Yeah. So, ha'u la sabar loos atu haree nia rezultadu sai oinsá. Wow. Tesi fuuk ne'e. Hey, Papa. dry. Do you know I'm looking? And I can't help but smile. Do you know how much I love you? You put my favorite song on. I put my feet up, and we just sing along. And I can't help but feeling just loving this moment. Can we stay here forever? I'm loving this moment. Can we stay here together? So, agora daudaun ami celebrate Nevan nia birthday. Tanba nia birthday monu loos iha loron tersa, which is ami servisu hotu, entaun ami labele celebrate iha tersa ne'e. Ami celebrate fali ohin. Tanba ohin loron sábadu ami hotu la servisu, só ha'u-nia alin mesak mak servisu, mas nia sai servisu ona. Foin mak to'o mai. And agora ami atu fó lilin ba Nevan, kanta happy birthday and tiup lilin, guys. So ami halo decoration nia tema Cocomelon. And ami-nia faru mós Cocomelon, haree ne'e? Mami Melon. And iha ne'e Nevan nia naran. And baby box. Yeah, so maun Nathan nia faru mak ne'e. Maun Nathan nia faru Brother Melon. It is a Cocomelon. Ya, okos alin nia naran. Angga, angga. So, birthday boy mak ne'e, guys. Birthday boy ne'e haree ne'e. Nia han katar. Tata halimar. Mames, ai, Jesus. Ne'e, nia han katar. Birthday boy tata fali be. Nia faru ne'e bokon tiha ne'e. Ih, birthday boy ne'e, ne'e first birthday, Nevan. Happy birthday for Nathan. Not me. Hi. Hi, handsome. Hi, bonito. Hi, mamanya doben. Would, 'cause I'm just loving this moment. Can we stay here forever? Forever. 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 I watch you as you sleep. You don't know I'm looking. With you, everything's complete. Do you know how much I love you? I put your favorite song on just to wake you up. When I dance around, I can't help but feeling I'm just loving this. Nevan! Hey! That's on the finished cake. Yeah. Okay, one, two, look camera. Nevan! Smile, kan? Nevan! Look the camera, Mom. Ya, agora ita sunu lilin, kanta, and open the present. Oh, yeah. How about me? Ida-ne'e hakarak fali nia prezente ne'e. Mesti fó maun Arlen loke de'it. Nah, harusnya maun ajuda Arlen loke de'it, eh? Oke? Where's my present? Present? Yeah. Hey, Arlen mau be, tiha, tiha, mau. Happy birthday, Nevan. Happy birthday, Nevan. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Nevan. Yay! Fó lilin, fó lilin. Blow the candle, ba. Maun, maun, Arlen. Ba, one, two, three, go. Go. Yay! Okay, now time to open the Sit down, sit down. Present. Open. Open the present. Nah, oke. Nevan. Yeah. Open. Oh, open, oh, open for me. Nah. Wow. Oke, ba, tiup loke. Yay. Nice. Roupa di'ak de'it. Jadi roupa liu fali ami boot sira, guys. Ne'e, ne'e, cute de'it, ne'e, ne'e. Iya, cute loos, ne'e, ne'e, cute loos, ne'e, ne'e, ba. Ada, nia masuk. Ai, boneka mana ne'e? Ayo, ayo, ayo. Ne'e, ba. Kecamatan dia. Ne'e, ba. Wow. Wow, barak demais. It's for me? Yeah, it's for Alin. Alin birthday. Ini mana, Nevan? Nevan, Nevan. Eta, look here. Eh, Jordan, ne'e, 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 ne'e. Hah? Ne'e Cocomelon. Oh, yeah, Cocomelon. Cocomelon. Ah, Cocomelon mana, mana? Ai, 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 ai. Ai. Then look, hold present like this. Yeah, hold. Smile. Mami, ne'e husi mami. Nice, nice one. Nice one. Nice one. Nice loos. Ne'e, ne'e, Nevan. Nevan. Nevan, ne'e. Guys, imi haree ne'e. Ami-nia sala vizita sei aat loos. Nevan nia prezente mós lekar hela iha ne'e. Ne'e agora ha'u tenke hadi'a tiha lai. Oke guys, Nevan nia celebration ba nia birthday mak hanesan ne'e, simples de'it, ami selebra iha uma de'it. And hanesan kolega sira haree iha kotuk, bulaun sira-ne'e ha'u foin hasai hotu, ha'u foin hamoos uma laran hotu. Ami hamoos tiha kedan para aban ne'e hadeer mai lalika atrapalla ona. Ne'ebé imi haree, bulaun sira-ne'e ha'u hasai hotu ona. So, ida-ne'e mak Nevan nia birthday, nia birthday iha tersa ne'e tiha ona. Só ke ami hotu servisu, entaun ami bele selebra ohin. So, Nevan nia prezente sira-ne'e mak ne'e, guys. Iha ne'e ami la hola toys barak, ami hola rua de'it. Ida ha'u mak hola, ida maun Nathan mak hola ba nia alin. Natoon ha'u fó osan ba nia, ha'u dehan, Nathan hakarak hola saida ba alin, Nathan bele hola ba alin. Ne'ebé ha'u fó nia 10 pound, nia hili ida-ne'e, nia hola iha Asda, natoon ami bá Asda, nia hili ne'e ba nia alin. So, ida-ne'e nia maun mak hola, and ida-ne'e mami mak hola. Nia tiu ho nia titi fó nia ne'e, par ho kalsa kapás loos, River Island, ida-ne'e jacket, jacket sira hanesan be rai manas mós bele uza, oras lae, rai sei ladún malirin ne'e. Bele uza tiha faru hanesan liman naruk iha laran, depois bele uza fali ho ida-ne'e. And ne'e daddy hola iha Zara. Oh my goodness, guys, look at this. Nia oin hanesan ne'e. Nia kotuk hanesan ne'e. Nia roupa lubuk ida. Daddy hola ho nia kalsa ida. Kalsa naruk, kalsa jeans hanesan ne'e. Ho nia faru ida. Ne'e hola iha Zara hotu. So, ne'e ha'u hola Nevan nia tracksuit mak ne'e. And ha'u hola mós nia faru oan hanesan ne'e, ho kalsa tanba iha ne'e besik tama rai manas ona, guys. Ne'ebé ha'u hola faru liman laiha hanesan ne'e, ho nia par kalsa. And ha'u hola mós nia kalsa ida-ne'e ho faru, nia par. Ne'e hola iha River Island, imi haree. Super cute. Ida-ne'e nia size ba nia maun hanesan maun Nathan iha hotu, só ke natoon ha'u haree ne'e husi tinan 7 ba tinan 8, tinan 8 ba tinan 9. Depois kanu ki'ik, ki'ik liu tiha. Ba tinan 5, tinan 6 la iha. Se iha karik ha'u foti ne'e para sira na'in-rua bele hatais par. La iha, entaun foti de'it nia alin nian, kapás loos. So, hola ida-ne'e. Depois, iha mós nia faru oan hanesan ne'e, ho kalsa badak, hanesan ohin ha'u dehan ona, iha ne'e atu besik tama rai manas ona. Ida-ne'e nia par ho ida-ne'e, Jordan, super cute. And ha'u hola mós ida-ne'e. Imi haree ne'e, guys, cute loos. Nia par mak ne'e. And ho mós nia xinelus. Terus atu hola sapatu, guys. Só ke sapatu barak loos tiha ona. Ne'ebé ha'u hola xinelus de'it. Imi haree ne'e cute loos, guys. Depois nia roupa be hira kedan mak mai ka lae. Ne'e, nia bele uza matching. So, yeah. Ida-ne'e mak Nevan nia prezente husi ami, imi haree roupa barak loos. So, nia roupa barak loos, guys. By the way, ami sei iha prezente ida tan ba Nevan, prezente boot ida ba Nevan. Loos ne'e ne'e ami atu bá selebra Nevan nia tinan ne'e ne'e iha liur, hanesan natoon nia maun nia tinan ne'e ne'e ami selebra iha liur. Só ke halangan ho Napo nia servisu, ho nia maun nia eskola. La buat ida, mas ami sei la'o nafatin, guys, tanba ami hola prezente ba Nevan, ami sei lori nia la'o halimar. Ya, so ami sei bá fali fulan seluk, guys. Tiket ami booking hotu ona. So, ya, iha ne'e surprise tanba tuir loos ne'e ami lori Nevan bá pasiar iha fatin ida. Só ke la jadi, entaun nia daddy fó extra. So, iha ne'e ami sei bá nasaun rua, lori Nevan bá pasiar iha nasaun rua. So excited loos, can't wait. So, yeah. Ne'e mak prezente ne'ebé boot tebes ami fó ba Nevan. Depois kleur, depois ita tama kleur, ami mós la férias. Ya. La férias. Entaun, ha'u booking ticket ne'e ba nasaun rua kedan. Ya, tanba kleur, kleur. Konta dehan husi 2019 COVID ne'e, ne'e komesa ne'e até agora, ami seidauk bá pasiar sai husi UK. So, ne'e ami first time depois de COVID, ami la'o sai, ne'ebé natoon ne'e Napo dehan bá fatin ida de'it, só ke la jadi, tanba Nevan nia tinan ne'e ami selebra iha ne'e, entaun Napo dehan loos ona. Ha'u hola tiket rua, ba nasaun rua. Ne'ebé ami excited loos, guys, can't wait. Oke guys, iha ne'e ha'u ho Napo hola parte hela ami-nia oan Nevan nia naran. Ami la haluha hato'o ami-nia agradese no obrigada barak tebes ba kolega sira hotu ne'ebé mak fó ona imi-nia tempu hato'o parabéns ba ami-nia oan Nevan, ne'ebé mak halo tinan ida. Imi-nia dezeju no orasaun hotu ami agradese tebes, iha last vlog, imi barak tebes mak fó imi-nia parabéns ba Nevan, liuhusi YouTube, liuhusi Facebook, Instagram. Guys, maske ami la balas imi-nia mensajen ou imi-nia komentáriu um por um, mas ami sempre lee. And imi-nia orasaun hotu, guys, ami agradese tebes. Oh, hane? Yeah. Ya, ami agradese tebes, guys. So, iha ne'e ami mós la haluha hato'o ami-nia obrigada barak tebes husi ami-nia fuan tomak ba kolega sira ne'ebé mak hakarak soe ona imi-nia tempu, halo ona vídeo badak ida, sei hato'o parabéns ba ami-nia oan mane ne'ebé mak halo tinan ida. Depois manda tan mai ami, ami hakarak hato'o ami-nia agradese no obrigada barak tebes ba imi hotu. Thank you, guys. Thank you so much. Ya, so loron ida Nevan haree fali vídeo ne'ebé mak ami upload iha nia first birthday ne'e, pasti nia sei hatene katak ema barak mak hadomi nia. So, yes guys, thank you guys so much. Ida-ne'e mak Nevan nia first birthday, simples de'it. And importante liu mak orasaun husi família, i depois orasaun husi ami inan-aman, orasaun husi kolega sira ne'ebé mak fó ona imi-nia orasaun liuhusi komentáriu, husi vídeo barak ne'ebé manda mai ami. So, ami apresia tebes, no ami agradese tebes, guys. No, ami nu'udar ami inan-aman, ami laran kontente loos. Iya, kontente loos. Tanba ba mana no mós ba kolega sira. Ya. Halo surprise video ida-ne'e, sente kontente. Ya. Thank you so much, guys. Thank you. Obrigadu barak. Hotu. Ba subscriber sira mós, yeah, mak fó ona parabéns ba Nevan, balu halo vídeo manda mai ami, oh my goodness. Balu lalais-lalais, fó hatais tiha ida na'in rua, na'in rua, iha alin 2, 2 mak ki'ikoan ona, ha'u post, la kleur de'it, sira-nia mãe manda vídeo mai ha'u, oh my goodness, ha'u haree, oh my gosh. Ternyata iha labarik ki'ikoan ne'ebé mak gosta mós nonton ami-nia YouTube, ami apresia loos. So, sira na'in rua de'it mak ki'ikoan, imi sei haree vídeo last vlog ne'e, pasti imi haree hotu. So, iya, iha ne'e ami la haluha hato'o ba artista timoroan ne'ebé mak hakarak halo vídeo mai ami, ba YouTuber, ba kolega sira hotu, guys. Oke, guys, hanesan ne'e de'it ona, ha'u sente ha'u ho Napo mós ko'alia barak loos tiha ona, tanba ne'e agora atu ba 12 horas ona. So, iya, Napo aban servisu, sorte uma laran ne'e ami rua halo hotu tiha ona, almosu tiha ona, ne'ebé di'ak, aban domingu Napo servisu, sorte ha'u la servisu be di'ak. So, hanesan ne'e de'it, dala ida tan, obrigada, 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 la hatene obrigada dala hira, mas obrigada barak tebes, guys, ba imi hotu. Iya, husi ami rua, Napo, Nathan ho mós Nevan. Nathan toba tiha ona, by the way. So, hanesan ne'e de'it ona, ita sei hasoru malu fali iha vlog tuirmai. God bless you guys. Bye. God bless you. Bye. Bye. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Parabéns ha'u-nia alin Nevan ba aniversáriu tinan ida nian. No iha aniversáriu ida-ne'e, alin Nevan atu hetan nafatin isin di'ak, fina naruk, sai labarik ne'ebé mak di'ak, no matenek, i esforsu an atu hetan futuru ne'ebé mak di'ak. No hakuak boot husi Timor ba alin Nevan, dala ida tan, happy birthday, love you. Hello, baby Nevan. Titi Tania atu say happy birthday ba baby Nevan ne'ebé mak halo ona tinan ida. Espera sai oan no alin ne'ebé di'ak ba mami no papi, no mós alin ne'ebé di'ak ba maun Nathan. We love you. Hi Nevan, happy birthday from Note Aaron.